Ambuye tsegulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mdima watha mphamvu, usiku wapereka njira kummawa. Tulo tatibwezeretsa ife mwatsopano. Tsopano tiyamike Mlengi wathu pakuimba matamando ake. Tiyang'ana kumwamba, mitima, nzeru ndi mawu. Atate achifundo chonse, dalitsani maola ali kutsogolo kwathu, pamene kuwala kwa tsiku kudakalipo, tithe kugwira ntchito zokusangalatsani, kumanga mzinda woyenera kukhala nyumba yanu, khomo la mafuko onse. Nthanda yakummawa, m'bandakucha wothetsa mdima wathu, dzuwa la chipulumutso, Ambuye wodzozedwa mu ulemerero. Khalani nafe Yesu, lolani ulemerero wanu wa Pasaka udzaze chilengedwe chonse. Malawi a mzimu, moto wakudzipereka mwachikondi, mitima yolengedwa mwachikondi, tisandutseni apostoli woona, tipatseni masomphenya otambasuka monga ulili mlengalenga, wowala ndi lonjezo lanu. Atate muli kumwamba, tsogolerani ana anu ku nyumba. Yesu m'bale wathu, yendani pambali pathu nthawi zonse. Mzimu wopereka chimwemwe, sandutsani dziko kukhala fuko limodzi, chizindikiro cha ufumu wa Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Kodi ndidzatha liti ulendo wanga ndi kufika pamaso pa Mulungu? Monga momwe mbawala imakhumbira mtsinje wa madzi, ndimo mmene mtima wanga umakhumbira inu Mulungu wanga. Mtima wanga ukumva ludzu lofuna Mulungu, Mulungu wamoyo. Kodi ndidzafika liti pamaso pa Mulungu? Ntchito yanga ndi kulira usana ndi usiku, osalawa chakudya chilichonse. Ndipo anthu akhala akunena kuti, Mulungu wako ali kuti? Mtima wanga umawawa ndikamakumbukira mmene ndinkayendera ndi chinamtindi cha anthu, powatsogolera ku nyumba ya Mulungu. Panali khwimbi la anthu ofuwula mosangalala, akuyimba nyimbo zothokoza, ndipo akuchita chikondwerero. Bwanji ukumva chisoni iwe mtima wanga? Chifukwa chiyani ukuvutika choncho m'kati mwanga? Khulupirira Mulungu, popeza ndidzamutamandanso. Iye amene ali thandizo langa ndi Mulungu wanga. Ndatayiratu mtima, n'chifukwa chake ndikukumbukira Inu Mulungu, pamene ndili ku dziko la Yorodani, ku Herimoni ndi ku phiri la Mizara. Madzi akuya akuyitanizana ndi madzi akuyanso. Mathithi anu akulindima kochititsa mantha, mafunde anu ang'onoang'ono ndi akuluakulu omwe andimiza. Komabe Chauta amaonetsa chikondi chake chosasinthika tsiku ndi tsiku. N'chifukwa chake nthawi zonse ndimamuimbira nyimbo ndi kumpemphera Mulungu wondipatsa moyo. Ndimafunsa Mulungu Thanthwe langa kuti, Mwandiiwaliranji? Ndiziyenderanji ndili kulira chifukwa chondipsinja mdani wanga? Kunyoza kwa adani anga kumandipweteka ngati bala lofa nalo la m'thupi mwanga. Akamandifunsa nthawi zonse kuti, Mulungu wako ali kuti? Bwanji ukumva chisoni iwe mtima wanga? Chifukwa chiyani ukuvutika choncho m'kati mwanga? Khulupirira Mulungu, popeza ndidzamutamandanso. Iye amene ali thandizo langa ndi Mulungu wanga. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kodi ndidzatha liti ulendo wanga ndi kufika pamaso pa Mulungu? Chilimbi 2. Ambuye mutionetse kuwala kwa chifundo chanu. Inu Ambuye, mutichitire chifundo. Inu Mulungu mwini zonse mutiyang'ane ife. Muopseze anthu onse a mitundu ina amene sadakufunefuneni, kuti azindikire kulibe Mulungu koma Inu nokha, ndipo athe kusinkhasinkha za ntchito zodabwitsa. Musamule dzanja lanu ndi kulanga mitundu yachilendo, kuti onsewo adziwe mphamvu zanu, monga mudawaonetsera kuti ndinu woyera pa zochita zanu pakati pa ife, momwemonso mutionetse ukulu wanu pa zochita zanu pakati pa iwowo. Aphunzire monga tidaphunzirira ife, kuti palibe Mulungu wina koma Inu nokha Ambuye. Onetsani zizindikiro zatsopano ndi kuchita zozizwitsa zinanso. Muonetse ulemerero wa dzanja lanu ndi mkono wanu wakumanja. Sonkhanitsani mafuko onse a Yakobe, muwapatsenso dziko lawo monga mudachitira kale. Inu Ambuye, muwachitire chifundo anthu otchedwa dzina lanuwa, Israeli amene mudamutchula mwana wanu woyamba. Muchitire chifundo mzinda mmene muli nyumba yopembedzeramo Inu, Yerusalemu, mzinda wopumulirako Inuyo. Mudzaze Ziyoni ndi nyimbo zambiri zokutamandani. Nyumba yanu muyidzaze ndi ulemerero wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, mutionetse kuwala kwa chifundo chanu. Chilimbi 3. Kumwambako kuli matamando anu, Ambuye. Zakumwamba zimalalika ulemerero wa Mulungu. Thambo limasonyeza ntchito za manja ake. Usana umasimbira zimenezo usana unzake, usiku umadziwitsa zimenezo usiku unzake. Palibe kulankhula, palibe kunena mawu aliwonse, liwu lawo silimveka konse, koma uthenga wawo umafalikira pa dziko lonse lapansi. Mawu anu amafika mpaka kumathero a dziko. Mulungu adamangira dzuwa nyumba m'thambomo. Dzuwalo limatuluka ngati mkwati wokondwa, amene akutuluka m'nyumba mwake, ndipo limayenda ndi chimwemwe ngati ngwazi yamphamvu. Limatuluka kuyambira kumathero ena a thambo ndi kuzungulira mpaka kumathero enanso. Palibe chinthu chilichonse chotha kulewa kutentha kwake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kumwambako kuli matamando anu, Ambuye. Mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akuchokera mu buku la Yesaya, Yesaya 9:5. Mwana watibadwira, mwana wamwamuna wapatsidwa kwa ife. Ulamuliro udzakhala m'manja mwake ndipo adzamutchula dzina lake lakuti Phungu Wodabwitsa, Mulungu Wamphamvu, Atate Amuyaya, Mfumu ya Mtendere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mafumu onse a pa dziko adzagwada ndi kumupembedza. Mafumu onse a pa dziko adzagwada ndi kumupembedza. Abambo ndi amayi a mayiko onse adzamutumikira. Adzapinda, adzagwada ndi kumupembedza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mafumu onse a pa dziko adzagwada ndi kumupembedza. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Akatswiri a nyenyezi aja amachokera kummawa kudzalambira Ambuye ku Betelehemu. Akatswiri a nyenyezi aja anachokera kummawa kudzalambira Ambuye ku Betelehemu. Adamupasa mphatso zawo zitatu za mtengo wapatali: golide wa mfumu yayikulu, lubani la Mulungu woona ndiponso mure wodzazoza maliro ake. Alleluya. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye, kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Akatswiri a nyenyezi aja anachokera kummawa kudzalambira Ambuye ku Betelehemu. Adamupatsa mphatso zawo zitatu za mtengo wapatali: golide wa mfumu yayikulu, lubani la Mulungu woona, ndiponso mure wodzazoza maliro ake. Aleluya. Mapemphero. Ku malekezero onse a dziko anthu aona Yesu Khristu, mphamvu ya Mulungu ya chipulumutso. Tiyeni timutamande ndi kufuwula mokondwera. Ulemu ukhale kwa inu Yesu Khristu, Momboli wa anthu onse. Mudabwera kudzagwetsa makoma amene ankawalekanitsa Ayuda ndi anthu a mitundu ina. Chotsani makhalidwe oyipa amene amawononga chikhalidwe cha umunthu wathu. Ulemu ukhale kwa inu Yesu Khristu. Kudzera m'kusanduka ndi kubadwa kwanu mudakhala pakati pathu. Tiphunzitseni kuti tizizindikira kupezeka kwanu m'njira zambiri zosiyanasiyana mu mpingo ndiponso mwa anzathu. Ulemu ukhale kwa inu Yesu Khristu. Inu ndinu vumbulutso lathunthu la Mulungu kwa abambo ndi amayi omwe. Tisonyezeni mmene tingavomerere mawu anu ndi ulemu podzera m'chikhulupiriro chathu ndi ntchito zathu. Ulemu ukhale kwa inu Yesu Khristu. Inu ndinu Mulungu ali nafe, amene mudasintha zachilengedwe modabwitsa. Lolani kuti mtima wa munthu aliyense, mawu ake onse, zochita zake zonse, pa dziko ponse pano ndi mmwamba momwe zisinthike. Ulemu ukhale kwa inu Yesu Khristu. Ulemu ukhale kwa inu Yesu Khristu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Atate, mudaonetsa mwana wanu ku mayiko ndi utsogoleri wa nyenyezi. Titsogolereni ku ulemerero wanu kumwamba ndi kuwala kwa chikhulupiriro. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen.